Setu ba digemer mat e Lilia, digemer mat e Breizh evit ar Celtic Trip. Setu ar Celtic Trip a zo un troiad tro-dro a Breizh hag amañ ni a kemero ar GR 34 evit ober 15 kilometr nemetken evit diskouez ar vro hag evit ivez gouzout hiroc'h diwar-benn diwar-benn istor Breizh. Amañ e bro an Aberioù hag ez peus tro da welet ez eus ur bro bras a-walc'h gant an aber benniget hag an tu all an aber. Un hini zo amañ e-giz eo skrivet hag ni az aio betek Lilia goude a ziskenno betek Kerazan hag goude Kerazan ni a raio an tro da heul ar mor da lavaret eo an GR.